Сәлам достар! Безнең менән бергә йырлы моңлы кәрәт куйырга әзерһегезме? Улайһа башлайбыз! Бүген студияла егәрле, дәртле кызлар һәм малайдар. Мин Замир булам. Мин Халукай Нургөл. Мин Риана. Мин Текә Рамазан. Дәртле Илдус. Әйтегез әле, нимә ул вокал? Унда кешеләр вокалист йырлыйлар. Вокалист йырлайдар. Демәк, ул вокал, ул йыр. Һез моны вокал дәресенә киләгез. Без нимә эшләйбез онда? Йырлайбыз. Дөрес, афарин. Вокал музыкаһының жанрлары турында әйдәгез һөйләшеп алайык. Ниндәй жанрларны һез беләһегез? Мин йыр беләм. Дөрес. Романс. Романс, афарин. Балладаны ишеткән. Баллада. Мин беләм вокалист. Без һәр дәрестә вокалист йырлайбыз. Дөрес, Рамазан, әйе. Тагы ниндәй жанрларны беләгез? Ария беләм. Дөрес, Илдус. Ария, кантата, баллада, романс, улар бөтәһе лә жанр. Вокаль музыка үзенең күп яклылыгы менән аерыла һәм уны ике юнәлешкә бүлергә мөмкин. Камера музыкаһы һәм концерт башкаруы. Камера музыкаһы был классик музыкаһы формаһы. Без һеҙҙең менән дәрестә камера музыкаһы тураһында һөйләшкәнебез бар. Нимәне аңлата ул? Бәләкәй. Бәләкәй дигәндә аңлата, дөрес. Ул бәләкәй генә бүлмәлә яңгыраган музыка. Уны яңғыҙ башҡарыусы инструмент йәки бәләкәй башҡарыусылар коллективы өсөн ижад ителә. Мына камера музыкаһына ниндәй жанрҙар инә? Без әле генә әйтеп үттек һеҙҙең менән. Йыр, тинегеҙ, романс, дөрөҫ. Улар барыһы ла камера музыкаһына инә. Тулыһынса камера жанрына ингән романс тураһында тулыраҡ һөйләшеп алайыҡ. Нимә ул романс? Романс ул шул уҡ йыр. Уны йырлайҙар. Дөрөҫ, афарин. Уйлап ҡына матур йырлайҙар. Дөрөҫ, уны уйлап, матур итеп йырларға кәрәк. Ул йырлана. Дөрөҫ, йырлана. Романс ул ғәҙәттә лирик йөкмәткеле әҫәр. Ул тауыш һәм ниндәйҙер бер уйын ҡоралы өсөн ижад ителә. Ләкин романсты йырҙан айырып торған үҙенсәлеге бар. Нисек уйлайһығыҙ? Нимә ул? Йырҙа куплет, ҡушымта бар. Дөрөҫ. Ә романста ҡушымта юҡ. Беҙ йырҙы йырлағанда беҙҙең куплет, ҡушымта бар. Романста бөтөнләй ҡушымта булмай. Романс ул йырларлыҡ. Уның мелодик һыҙығы бик сағыу. Тағы шиғри тексты уның йөкмәткеле, моңло, күңелгә үтеп инерлек була. Романстың формаһы йырҙағы кеүек строфалы. Романс ҡасан барлыҡҡа килә? Романс урта быуаттарда Испанияла барлыҡҡа килә. 18-нсе быуаттан алып Испанияла ғына түгел, ә бөтөн илдәргә лә тарала. Әлеге ваҡытта ла романс ул бик популяр жанр. Боронғо замандарда танылыу алған көйҙәр хәҙер дә ҙур популярлыҡ менән башҡарыла. Иғтибар, музыкаль кәрәҙҙең шарттары. Беренсенән, мин һеҙгә 3 йә 5 нотанан торған көй уйнайым. Юҡ, 12. 12. 5. 20. Ҡалай күп? 20 күп була. 20-не уйнай алмайым. Әйҙәгеҙ 7 нотаны ғына уйнайым. Шул көйҙө танып, дөрөҫөрәге йырҙы танып, һеҙ уның башҡарыусыһын танырға кәрәк буласаҡ. Икенсенән, беҙ ҡунаҡҡа үҙебеҙҙең йырҙы, ә ҡунаҡ беҙгә үҙенең йырын өйрәтәсәк. Шулай итеп беҙ бер юлы 2 йыр өйрәнәбеҙ. Шәп бит? Алайһа, әҙерһегеҙме тыңларға көйөн? Эйе. Биш, 6 нота булып китте. Ниндәй автор? Был йырмы? Был йыр башҡорт халыҡ йыры. Халыҡ йыры тип һанала. Ауыр йыр ахыры. Әйе, мин дә шулай итеп уйлайым. Ауыр йыр. Уның мына көйөнә килгәндә, ул шундай батырлыҡ менән йырлана торған йыр. Батыр тураһында мәллә? Әйе, батыр тураһында. Салауат? Салат Юлаев, афарин, был Салауатҡа дан тигән башҡорт халыҡ йыры булды. Уны беҙҙең Венера апай Юлгильдина башҡара. Беҙгә сулпыларға килде, жюри унда булды. Тимәк, бер нисә минуттан беҙҙең студияға Венера Юлгильдина килә. Ул килгәнсе, күнегеүҙәр эшләп, тауышыбыҙҙы йылытып алайыҡ. Әйҙәгеҙ, беренсе күнегеү ул күбәләк тип атала. Күбәләк осҡан һымаҡ беҙ ҡулдарыбыҙҙы 2 яҡҡа ебәрәбеҙ. Ҡулдарыбыҙ сит яҡҡа киткән ваҡытта тын алабыҙ. Аңлашылдымы? Әйе. Күбәләк оса, күбәләк арығас, ҡулдарҙы ошолай итеп йыйып ҡуябыҙ кире. Әйҙәгеҙ, эшләп ҡарайбыҙ. Матур итеп ултырҙыҡ.
Тын алган вакытта кулдарыбыз яелеп китә, күбәләк һымак. Әйдәгез башланык. 1, 2, 3. Оса, тынды тотып калабыз. Күбәләк араны. Сыгарга кирәк, аудан тынды. Әйдәгез тагы берде. Танаудан тын алабыз, аудан сыгарабыз. Башланык. Күбәләк оса. Күбәләк араны. Тынды тотып калырга кирәк. Тагы берде. Кулдар яйлә. Күбәләк оса, күбәләк араны. Афарин. Хәзер әйдәгез тирәйткез ятлайык. Кытала менән кырмытка батмала дуслашкандар. Кабатлайбыз. Кытала менән кырмытка Батмала дуслашкандар. басмала. Әйдәгез тизрәк. Истәлеккә атыл төстәге. Истәлегә асыл төстәге. Татмалар алышкандар. Татмалар алышкандар. Тегездә каламы? Әллә кыенмы? Кыйын. Нинди хәреф монда иң күбе? П хәрефе күбрәк шикелләйме? Кытала менән кырмытка. Кытала менән кырмытка Батмала дуслашкандар. басмала дуслашкандар. Истәлеккә атыл төстәге. Истәлегә асыл төстәге. Татмалар алышкандар. Татмалар алышкандар. Рафари булды. Әйдәгез хәзер тавышыбызды йылтып алайык. Әзерһегезме? Әйдәгез. Ми я ми. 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 Қонағыбызға нинде йыр өйрәтәбез? Батырда. Бадани. Безнең ил Атайдар. Атайдар. Әйдәгез әсәй юқы. Әсәй йоқыһы бик матур йыр. Әйдәгез шул йырды өйрәтәбез. Һүҙҙәрен иҫләйһегеҙме? Әйе. Миңә кәрәк. Миңә кәрәк. Һәм миңә кәрәк. Бөтәһенә лә кәрәк булып киткән мына һүҙҙәре. Шалғамалы зинһар әсәй йоҡлай, шәл соҡтарын һирпә аҡайым. Ишектең артынан әсәйемде, уйлы моңло урған әр сағым, уйлы моңло урған әр сағым, уйлы моңло урған әр сағым. Сәлем, кыздар, егеттер. Һаумыгыз, айым, һаумыгыз. Мин мөмкин булһа, шулай итеп һеҙҙең менән төшөп алам, саҡ ҡына йөрәм, кемдәргә килгәнемде беләйем. Шулай итеп танышып алайыҡ. Ана теге остағы егеттән башлайыҡ. Әйҙә, исемең кем булыр? Мин Рамаҙан. Әйе. Мин Нургөл. Мин Илдус. Әйе. Мин Диана. Мин Замир. Мин бик шат һеҙҙең менән танышырға. Ә мин булам Венера апайығыҙ Юлгилдина. Беҙ дә бик шатбыҙ. Рәхмәт. Ә мин һеҙҙе күргәнем бар. Әһә, ҡайҙа? Сулпыларҙа. Ысын әле ул. Ә мин Сәнәү. Сәхнәлә. Әйе, мин сәхнә кешеһе булғас шунда күрәһең инде. Беҙ һеҙҙең менән танышыуыбыҙға бик шатбыҙ. Һеҙ тынығыҙға, тауышығыҙға күнегеүҙәр эшләп килдегеҙме? Әле эшләп килмәнем, сөнки мин ҡайҙа килеремде беләйем бит инде. Шуның өсөн балалар менән бәлки бергә лә эшләү мөмкин. Әйҙәгеҙ улайһа бергә эшләйек. Әйҙә. Ҡулдарыбыҙҙы эскә һалабыҙ, тын алабыҙ танаудан, С, Ш, Ф өндәренә сығарырға кәрәк. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм. Ҡарағыҙ. Һәр бер өндөң араһында тын алабыҙ. Аңлашылдымы?
Әйдәгез, башланык. Аңлашылды? Мына эсегез һеҙҙең тынығыҙ ҡулдарығыҙҙы этәләй булып сыға. Әйдәгез тағы берҙе. Башланык. Афарин. Һеҙ өйҙә ниндәй күнегеүҙәр эшләйһегеҙ? Мин туғаным, күнегеүҙәрҙе әлбиттә бындай балдарҙыҡы кеүек кенә итеп эшләмәйем. Әҙерәк кенә ҡатмарлыраҡ әйтәйек, ноталарҙың исемдәре менән әйтеп, техникаға бәйле булған күнегеүҙәрҙе эшләйбеҙ бит инде, әйме? Мына аны айым апайығыҙ яҡшы белә торғандыр. Шуларҙың берәүһен генә һеҙгә ҡыҙыҡ өсөн күрһәтеп китәм. Мәҫәлән, һеҙҙең өсөн бик яҡшы нотаны беләбеҙ бит инде. До, ми, соль. Беләбеҙ бит инде, әйме? Мәҫәлән, мына айым мине ярҙам итергә теләй. Мәҫәлән, до, ми, соль, ми, до. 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 Мына шундайыраҡ. Рәхмәт, мин һеҙгә күрһәтеү өсөн инде. Тауышты йылтабыҙ. Тауышты шулай итеп йылытабыҙ, шулай итеп тауышты тональностәр үҫтерә, беҙ аны асабыҙ. Аңлашылды. Рәхмәт. Хәҙер беҙ һеҙгә үҙебеҙҙең матур ғына әсәй йоҡоһо тигән йырҙы өйрәтәбеҙ. Әйҙә үк. Мына һеҙгә һүҙҙәре. Рәхмәт. Башта беҙ һеҙгә уны йырлап күрһәтәбеҙ, һеҙ тыңлағыҙ. Һуңынан һеҙҙең менән йырлап ҡарарбыҙ. Шауламағыҙ зинһар әсәй йоҡлай, тоймай торһон тормош аҡҡаны. Бишәк йырын һөйләгәндә итеп, шәл суҡтарын һирпә аҡайым, шәл суҡтарын һирпә аҡайым. Афариндар. Әсәйҙәр тураһында ғөмүмән йырҙар матур бит инде, әйме? Был йырығыҙҙы мин бөгөн беренсегә ишеткән кеүек булып торам әле ул. Оҡшаны. Әйҙәгеҙ улайһа бергә йырлап ҡарайыҡ. Әйҙә үк. Шауламағыҙ зинһар әсәй йоҡлай, тоймай торһон тормош аҡҡаны. Бишек йырын һөйләгәндә итеп, шәл суҡтарын һирпә аҡайым, шәл суҡтарын һирпә аҡайым. Бигерәк матур йыр булды. Бик яҡшы килеп сыҡты. Әйе. Хәҙер балалар һеҙгә һорауҙарын әҙерләнем. Кем беренсе? Әйҙә үк. Әйҙә, Замир. Һеҙҙеке бар яратҡан кумирығыҙ? Кумирҙарым бар, әлбиттә, туғаным. Алар оло йырсылар тип әйтәйек. Уларҙың араһынан да күп әлеге ваҡытта булған эстрада йырсыларынан да. Ғөмүмән алар, мин ғөмүмән йыр һөйгән кешеләрҙе яратам. Һәм әлбиттә дөрөҫ кенәһен әйтеп әйткәндә, кумирҙарым араһынан мин бәләкәстән, менә һеҙҙең һымаҡ булған ваҡыттан бик халыҡ йырҙарын ярата инем. Һәм уларҙы элекке ваҡытта инде беҙ радиолардан ишетеп күрә инек. Бик һирәк кенә концерттар була торғайны, шуларҙан бик йотлоғоп, тыңлап мин аларҙы өйрәнә инем. Һеҙгә Башҡортостан нимә ул? Башҡортостан ул минең төйәгем, ул минең тыуған ерем, ул минең әйтәйек Бөрйәнем. Мин сығышым менән Бөрйән районынан. Моғайын да ул районды беләгеҙ бит инде. Эйе, беҙ Шулеташта булғаныбыҙ бар. Бына бит барығыҙ да булғанһығыҙ, оҡшанымы? Ғәләмәт шәп, әйме? Эйе. Һеҙ ашаҡта бешергәндә ниндәй йыр тыңлайһығыҙ? Ашарға бешергәндә? Ой, ашарға бешергәндә. Әллә үҙегеҙ генә йырлайһығыҙ. Эйе. Шунда мөңрәп йырлайым инде. Минең ашһыу бүлмәһендә һәр ваҡыт телевизорым эшләп тора, һәр ваҡыт Ҡурай, БСТ каналдары эшләп тора. Шуға мин шунда ҡушылып, нимә ишетәм, шуларҙы йырлап торам инде ҡушылып. Һеҙҙең яратҡан инструменты бар? Яратҡан инструментым ул минең әлбиттә бар. Ул да булһа үҙебеҙгә барығыҙ да белгән, беҙҙең яратҡан инструмент.
халык инструментыбыз ул булһа курай. Әйе, менә шул инде. Әлбит, әйе, курайды бик яратам. Курай менән баян кушылып китте ниһә бигрәк тә яратам. Шул Һеҙҙең ниндәй беренсе йыр? иң беренсе йырыммы? Менә был һорауды көтмәгән идем, ләкин был һорау өсөн һиңә ҙур рәхмәт, ярамы? Менә мин әйттем бит, халык йырҙары менән үҙемдең ижадымды бәләкәйҙән башланым дип. Улар булһа минең халык йырҙарым. Мәсәлән, төйәләҫ дип йырлай торғайным мин, элмәлекте, Зөлхизә, менә шул йырҙарҙың уйыл барыһында йырланым. Ә иң беренсе башҡарған йырым ул булды Йүрүҙән. Йүрүҙән дигән ул халык йыры түгел, әлбиттә, ул ретро йырҙар иҫәбенә ингән йыр ул. Шунан Етегән шишмә, менә шундай йырҙарҙы өйрәнеп үҫтем инде мин, балалар. Беҙгә йырлап күрһәтәгеҙме? Әйҙә, йырлап күрһәтәм. Тауҙар, таштар йыры боролоп, йөрүҙән бик шәп ағың, көслө ғәйрәт менән тулҡындарың, бейек ярҙарың аҡҡағың, йөрүҙән, күпте күргән, күпте кисергән. Шундай йыр. Һеҙҙең тауышығыҙ йылға һымаҡ ағып тора. Эй, рәхмәт, матурым. Һеҙ йырҙар яҙаһығыҙмы? Юҡ, туғанҡайым, йырҙар яҙыу һәләтем юҡ. Мин әҙер йырҙарҙы ғына йырларға яратам. Ә һеҙҙең яратҡан ашығыҙ ниндәй? Иң яратҡаны ул да булһа минең әсәйем бешергән ризыҡтарҙыр дип әйтә алам. Шуларҙың иң-иңе билмән ашарға яратам мин. Манты ашарға яратам, яратағыҙҙыр һеҙ. Ана шундай нәмә инде, һеҙ яратҡан нәмәләрҙе мин дә ашарға яратам. Бәләкәй саҡта һеҙ нимә уйнанығыҙ? Бәләкәй саҡтағы уйындар, беҙ уйнаған уйындар һеҙҙә хәҙер юҡ инде ул. Беҙ уйнай торғайныҡ, һәпәлек. Шунан шундай уйын була торғайны, менә ҡыҙҙар хәҙер уйнай микән, юҡ микән? Ике яҡтан резинка, менә ике ҡыҙ тора ла, резинка аяҡтарына. И шул резинканан беҙ һикерә торғайныҡ. Төрлөсә инде, аның тәртибе лә була торғайны, шундай уйындар булды. Шунан баҫтырыш уйнай торғайныҡ, шунда һәпәлек, йәшелеш, шундай уйындар. Бына телефонда уйын беҙҙең булманы инде. Мин атта йөрөй беләм, ә һеҙ? Һин атта йөрөй белгәс, туғанҡайым, һин ныҡ ҙур маладис егетһең. Мин ҡурҡам, әлбиттә, атҡа ултырырға, ләкин аттың арбаһына ултырып йөрөргә яратам инде мин. Ғөмүмән бөтөн хайуандарҙы ла яратам. Этен дә, бесәйен дә, барыһын да. Мәктәптә һеҙ нисек уҡынығыҙ? Мәктәптә мин уртаса уҡыным. Әйтмәҫ инем, шулай әйтәйек, отличница, алай тип әйтмәҫ инем, дөрөҫөн әйтәм. Мәктәптә нишләп уртаса уҡыным, сөнки мин бик күп концерттарға сығыш яһарға йөрөй торғайным. Һәр ваҡыт мине дәрестән уҡытыусылар концертҡа алып сығып китәләр ине. Шунан да бәлки мин уҡыуым бик яҡшыларҙан булмағандыр инде, ләкин уртаса уҡыным. Ә һеҙ нисә йәштән йырлайһығыҙ? Нисә йәш тип кенә хәҙер әйтәм. Шул 5 йәштәр тирәһенән йырлай башлағанмындыр инде ул мин. Ҡәҙимге һәйбәт итеп һөйләшә башлағас, әйме? Балалар баҡсаһынан йырлай башланым инде. Ана шул 5 йәшләр тирәһе булғандыр. Сөнки минең хатта бер өйҙә фотом бар, фотоһүрәтем бар, балалар баҡсаһында йырлап торған. Бына ул минең өсөн ныҡ ҡәҙерле бер фото. Нимәгә шатланағыҙ? Мин барыһына ла шатланам, туғанҡайым. Тормошта нимә була, барыһына ла. Эшемдә, сәхнәлә, өйөмә ҡайтҡас, ғөмүмән. Бына һеҙҙе күргәс тә бөгөн бигерәк тә шатланып ултырам, сөнки мин һеҙҙең менән беренсе тапҡыр, шундай алсаҡһығыҙ, мөләйемһегеҙ, матур һөйләшәһегеҙ, матур йырлайһығыҙ. Шуға ла бөгөн бына шатланып ултырам. Бик яҡшы. Һорауҙарығыҙ бөттөмө? Эйе. Улайһа, хәҙер һеҙҙең сират беҙгә үҙегеҙҙең йырҙы өйрәтергә. Йыр тураһында һөйләп үтһәгеҙ ҙә була. Ниндәй йыр?
мин инде бында килер булгас, буш кул менән килергә тиеш түгелмен бит инде сынапта. Минең һәрбер йырсының үзенә репертуарына әйтәйек, йыр алган икән, димәк ул йырды оҡшатып алган һәм яратып башҡара дигән һүҙ бит инде, әйме? Бына минең шундай йырым бар, ул Салауатҡа дан йыры дип атала. Ишеткәнегеҙ дә булырға тейеш. Булмаһа беҙ әнә хәҙер өйрәнеп алабыҙ бит инде, әйбет. Ул Салауатҡа дан йыры. Ни өсөн был йырды алдым? Аның бәләкәй генә нейһе әйтәйек, бәләкәй генә тарих, тарихта түгел инде. Ни өсөн ошо йырды алғанымдың әйтеүем, Салауат Юлаевтың тыуған көнөн беләбеҙме? Әйе. Эйе, июндә, йәй айында тыуған бит инде ул, әйме? Ә дөрөҫөрәге, уның тыуған көнө 16 июнь көнөндә. Менә минең дә тыуған көнөм 16 июньдә. Әйе, мин уның менән Салауат Юлаев менән бер көндә тыуғанмын. Шуның өсөн дә был йыр минең өсөн яҡын, әйтәйек, ҡәҙерле. Һәм шул йырды мин һеҙгә, ғөмүмән ул беҙҙең милли батырыбыҙ бит инде, әйме? Йыраусыбыҙ. Шуның өсөн ошо йырды йырлап өйрәнеп китһәк, моғайын да яҙыҡ булмаҫ. Әйе. Әйҙәгеҙ, мин һеҙгә ярҙам итәм. Мин башта йырлап күрһәтәм, әйбет? Әйе. Салауат кейгән күк еләнен, ай, уҡаҙағы билендә. Уҡаҙағы уның билендә. Ай, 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 дошман ҡыҙы Салауат. Ай, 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 башҡорт халҡы батыры. Ай, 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 дошман ҡыҙы Салауат. Ай, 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 башҡорт халҡы батыры. Афарин. Бик матур килеп сыҡты. Һеҙҙең эләктереп алыуығыҙ бик яҡшы булды. Был йырҙы, тимәк, һеҙ беләһегеҙ. Бик ауыр йыр беҙҙең өсөн, әйме? Эйе, башы саҡ ҡына ауырыраҡ инде. Артабан улар эләктереп алдылар һәм уларға еңел дә, матур да булды бит. Эйе. Сәхнәлә сығыу ҡурҡытмаймы? Юҡ, Замир, бер дә ҡурҡытмай ул. Сөнки мин сәхнәлә бына һыуҙағы балыҡ һымаҡ үҙемде хис итәм. Һәм бер дә генә лә ҡурҡмайым. Әлбиттә, ҡайһы ваҡытта ҡурҡытҡан ваҡыты була. Әгәр дә мин ниндейҙер яңы йырҙы сәхнәгә сығарам икән, шул ваҡытта мин саҡ ҡына тулҡынланып алам, әлбиттә. Ә былай мин сәхнәнән ҡурҡмайым. Сөнки ул минең эшем, ул минең тормошом. Сәхнәлә артист кеше үҙен ҡурҡҡанын һиҙҙерергә тейеш түгел. Әйме? Шауламағыҙ зинһар әсәй йылай, туймай торһон тормош аҡҡаны. Бишек йырын һөйләгәндә итеп, шәл суҡтарын һирпә аҡайым, шәл суҡтарын һирпә аҡайым. Әсәйҙәргә сабый тәбиғәткә, әсәйҙәргә тигән йыры бар. Иркәләрем мине сәстәремдә,
Әйдәгез, мин һеҙҙе фотоға төшөрәм. Әйҙә, әйгет. Йыйылышты. Кадерле дуҫтар, Әйҙә. беҙ бөгөн музыкаль кәрәҙҙә 2 йыр кәрәҙ ҡуйҙык. Оҡшанымы һеҙгә? Ҡыуанып, шатланып, йырлап йәшәгеҙ. Һау булығыҙ, осрашҡанға тиклем. Мине лә көтөгөҙ. Әйҙә, айым, әйҙә.